Tini Risimuk block ni under Ratanpur sub-zonal ni bisingtwi phungni damchini simi damni jora hai Sibpur tei Manirampur o kainwi thaio 6000 litre khaiwi twi 200 thai nukhungni bororokno bakjakha kaham twi. Tiprasarok kwrwng kwrwng thaio tabuk phano kaham twi manwngya. Phiyaba baksa baksa hinkhe watwini twi haya khe kuani twi nwnglai tonglaijao. Abo hai kheno tini bubagrani dagimung bai Tipra Mothani adongrok twi bagwi rilaikha. Aro phai manjakha Ratanpur sub-zonal chairman Albert Uchoi, YTF vice president Subin Tripura akosong. Tabuk le chwng chini sora tongo, sorani twi chwng tabuk nwngo watwi jora khlai, watwini twi rok chwng use khlai ma tongo, watwi twi muthungwi rok nungwi ma tongo, belai kosto bahai. Nini para je kuno kol phano hwnkhe water tanki phano hwnkhe kwrwi de abo hai khe sibuk. Kol water rok le age rok le buaijak hinwi khna, hai phano chini iro twi liyar maniyani bagwi belai kosto. Aboni bagwi chini bagwi government rok bo kisa obo hai chesta khlaimani kom wngkha. Twi liyar manya wngmani bagwi borok chesta bo khlai ya hai tabuk wngwi tongo. Tei tini je nongno jaga twi rwphai mani bagwi no, mane je ADC hapang thani tamo khlai? ADC hapang thani chwng belai hambai sana muchungo, chwngbo khakchang kha. Obo hai twi manmani bagwi, chini bagwi tabuk bwskang chwng nukjakmani, chwng nugwi tongo, chwng uansugwi tongo. Oboni bagwi chini ADC hapang thani chwng belai belai hambai tei khakchangma sana muchungo, obo hai chwngno chubagwi buini uansukma hai khe chwngno rohorwi bahai chubagwi tongmani bagwi bono hambai khakchangma sana nango. Para ni mung khe Banskur para. Age rok nok bo jaga twi dong. O pathor rok nung phle, are kisa kisa kuwa rok sogwi, omo gubar ni nungo. Akhe kuwa rok mankhe aroni o khamaga Monona bari ni, Monona pu bari ni aroni kuwa ni thangma naigo kosto phle. Twi gola khe dipsa wngo, twi ma kuya, ri ma suya, arai phle kosto khe tong phle. Tei nini para rok kuno twi tanki rok kwrwi de? Ehe. Water tanki rok? Kwrwi. O twi se manya, aro tanki rok buaijak koto. Twi manai khe kwrwi ya. Tei tini je noni para mane twi bok mani nok tongthok jakha tei mane? O, tongthok jakha. Khusi wngkha de? O, wngkha, wngkha. Ate kuno din are khe phai ma khle are chini kisa subida wngnai. Age rok abo hai khe rwi rwjak para rok tei? Rwjakya. To o girjani o hawaini ma ango. Baunerni haro manya. Hambai chini media bai kolenno. Tini chwng 16 May 2022, tini chwng phaisobaikha Manirampur ADC village o. Tini chwng oro phainai hwnmani onekta jagao twini crisis, ekdom obab, twi malwngya kwbangma jaga tongo. Hinkhe chwng tini duita gari laiye, duibar, tinbar wngkha, bobiso khe tinbar wngkha up down. Tani khe to chwng ekbar jokhon up down khlaimani, tarpore bo tini parani borok rok phai tongo, kola cover khlaini diya, seboni karono chwng tini tinbar up down ma khlaiha, tini bishesh kore oro crisis wng tongo. Tai abar chwng tini ya, abar khna pho phainai oro para o, tani khe oro se bishesh nainai Baskor para hinwi kaiya tongo, aro Baskor para o se bishesh kore tini somosya khlai tongo. Hinkhe tini kaisa tongo Buddhi para, aro pho tini somosya tongo. Chwng tini bai to ja wngha wngha, abar khnap chwng phainai Baskor para o, tini Buddhi para o. Hinkhe tini aboni pore next time khe chwng onno ponchayat o no thonai. Hinkhe tini o total chwng 2000, 2000, prai 6000 liter riha chwng twi. Monirampur ADC village toro. Hambai. Hambai chini YTF ni president, vice president borokno, tamani hwnkhe borok je prothom suru hoite tabuk suk jora chini ek sapta paka kai phaiya, 10 tarik theke suru khlaimani. Hinkhe 10 tarik theke tabuk jora chini YTF ni workers jara tongnai rok bong chwngno help khai tongo, je jagao twi kwrwi abo protiti gram o thangwi chwng twi boknani bagwi borok watwi hwnyawi, satung hwnyawi, nok achuk tongya mani. Protek din chwng ek din pho bad kwrwi khe chwng roj chwng twi bogwi tongo. Tai bwskango pho chini YTF rok chwngno kok rikha je, je jagao twi kwrwi abo jagao puripuno boksok pai hani YTF ni workers rok bogwi thani hwnwi chwngno sa kok rikha. Tini je twi bakjakmani bo sub zonal office, Ratanpur sub zonal ni under. Tei bo tongo. Tini aro atta ADC village tongo bad baki, abo pho chwng bok painai.